Hemos recibido muy buenas noticias para usted. Ah, sí, abogada, qué bueno. Hemos ganado su caso. Oh, abogada, gracias. Ay, ay, abogada, qué emoción. Muchas gracias, abogada. Son 20 años aquí. Ay, 20 años aquí, 20 años hace que todo ha pasado, 20 años en este país y usted ahora es legal. gracias, abogada Julia, que Diosito lo bendiga siempre. Muchas bendiciones a usted. Eso es excelente. Soy súper feliz para usted. Tiene su permiso de trabajo y próximo a su residencia. Gracias, abogada, de verdad, no tengo palabras.